Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Anya ti kunayo anapatig nga ibagayo kanyak, boss. Anda kayat ko ngay paaramid kada kayo karang iti kakaduam. Ket nagbaligi kayo. Adan tumunos ngay ted ko. Anya nga minday ta, boss. Ala, ibagayon, tapno maipatungpal mimutan iti kabita na panawan. Di kaganat dodong. Masapul na maplano anay bagti maaramid. Sakbay ni patungpalyo. Sana basta-basta ti kayat kong aramin ninyo. Ala, dumngeg ka tay bagak no niya ti aramin ninyo karang iti kakaduam. Kat masapul nga agbaligi kayo. Wen, boss. Kastagayam ti kayat yung nga ipaaramid kada kami, boss. Anya, kabaalan nyo kadimot lang. Awan parikot iti dayta, boss. Nalakala nga ipatungpal mi dayta. Nang runa ket ado kami. Sigurado nyo lang. Jak kayat ti mapaay. Tano mapasamak na ita, amumon ti sumaruno ang mapasamak. Wen, boss, di kay agdanag. Sigurado ti baligi mi kadagiti kakadwag. Iso nga isagana yun ti bonus mi. Gaputa makit-kita kon ti baligi mi. Angam, madamag kuman lang, boss. Apay nga ipaaramid yu ti kasjay. Di ka nagsaludsod. Bastag tungpal kayo latan. Nawatam. Wan, boss. Aramidan mi ti bilin nyo iti kabiitan apanawan. Ato yan ti arak mo lito. Pagyamanak, Mila. Awan kayam, anya day jay kunam. Nabilin mo ni Dodong may papaniti plano tayo amang pakidnap ka ni Jana. Wan, ket no kasano umadumanan ti kinabaknang ta. Nasayaat nga rod do kasta. Sapay la ko matagbaligid amang kidnap iti day jay nga ubing. Tapno makaala tayo iti dakkel agatad. Di kang danag, Mila. Gapota mapasamak dayta aparit ka kayta. Kumita ka iti ruwar, Andrew. Nakaragragsak ni Jana nga anak ta. Kabayatan ti panak ayam na kadagiti pada na nga ubing. Nga anak met dagiti kaaruba. Un nga Rodrina. Ay, sapay la kuma. Tawan to ti dumteng anadagsan aparikot kada tayo. Gagangay matkit di ti biyag dayta, Andrew. Nga masapay la kuma. Tanoadan tuman dumteng aparikot. Mabailan tayo kuma. Wen, Rina. Nalabit nga awan tinadagsen aparikot adumtang kada tayo. Husto ka. Natalina ay mati panagbiag nga adda kada tayo. Turtulungan tayo matdagiti agkasapulan. Iso apat check adina tayo baybayan tinamarswa. Husto ka, bakit? Alang nga Roden, ingkaayaban ti anak ta. Mangrabi ita yon, tapno masapa tayo ang makainan na. Sige, umuna ka nga roda ni Jay kusina. Taayabak biit ni Jana, Ijerwan. Lola Ana, agmano Kasya na ka ti Diyos, Jana apok. Ay na. Nagdakkel ka na po. Wen Lola. Sa nga pulon titawan ko ita. Angam, datayo pa lang tagsarasarita ita. Ngamin, awan da mamakan papa. Awan parikot iti dayta apok. Kailiw kayon, iso ang nagpasyarak. Kasda kami mat, Lola. Kailiw da kayo matan. Awan lang amin oras da mamakan papangak pasyar. Gaputa ka na yun ama kumikom da kadagiti negosyo da. Ala, saan abale, gaputada akmat apok. Saan abale? Medyo mabayag matkit diti panagbakasyon ko dito'y balayo. Nasayaat nga rod no kasta, Lola. Sigurado ang maragsakan da mamakan papa, gapuy ti dayta. Mabit lang, Lola, ha? Inak mangala iti meriendayo.
Nasayaan mata na panunot yung nagbakasyon dito'y balay, Mami. Kumusta kayo matan kini Daddy, dyo balayo? Nasaya at kami matlata, anak ko. Kailiw kayong aminin ang makita. Nang runa ni dyan ang apo. Iso kayat ko matiag bakasyon pa'y laang dito'y. Nasaya at no kasta, Mami. At dansang patan kan panawan ni Jana dito'y balay. Malaksid ka dagiti babaunan. Ay, una yun. Day tamad tirigat na gaputakan ayon kayo ama kumikum kadagiti negosyo yung agasawa. Ayun gayam, kumusta titaray dagiti negosyo? Naanayas ti taray dagiti negosyo, Mami. Awan matirumso anadagsa na parikot. Nang runa ta mapagtalkan dagiti trabahador mi. Nasaya at nga rodno kasta anak ko. Talaga aparparaburan na kayo ti Diyos, gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso yo. Husto kayo, Mami. Iso akanayon ti panagyaman mi. Gapo kadagiti nabuslon, abindisyon ti namarswa kada kami. Anya ti madamag todo. Kaano nga ipatong palyo ti papaaramid ko kada kayo? Plan-planwin mi pa'y kadagiti kakaduak ti kasayatan na maramid, boss. Masapol nga min ti panagtanang. Tapno awan ti rumso aparikot. Sa bagay, anda puntom. Ang damat kayam linaon tinagdakkel nga ulo mo rekas ano. Uwin, boss. Kat di kayo madanagan. Ipatong palmi ti ipaparamid yu iti kabitan na panawan. Dakayan di makamoy ti amin. Agtalikak ka na kayo. Kat siguradun yung agbaligi kayo. Nawatang. Uwin, boss. Ipasiguradok day takada kayo. Sige, panawan ka pa dito eh. At napatega pa panak. Uwin, boss. Pinanawan na ko ni boss. Uyawon na paimat. Tinagdakkel ka nung nga ulok. Dakdakkel mat ati ulo na. Ngam iti siya. Dito, apa yan nagbayag ngay patungpal da dodong ti paparamid mo kadakwada. Magagaran ako na makaigamit ti dakkilagatad. Plan-planuan da, noan niya ti kasaya atang nga aramidin da. Nasay-sayat na masigurado na dalos ti amin. Sa narumba nga mamuan ti kapsat ko, adata ti mangpadukot iti anak na. Sa bagay, husto ka. Agtutor talang. Mapasamak tumot lang tinabayagan at tarigkagay ta. Sapay la ko mga rod, tagbaligi dagiti taom, amang ipatungpal iti day tabanag. Dakkel ti panagtalag ko kanakwana. Kala, di mo pa'y panunutan na itabanag. Ag-relax ta ket di. Aginom, kanagpulutan ta, aging kakay kaya ta. Husto ka lito. Sana bali, awan mo't parikot ta. Nanayas mo't latta ti taray dagiti negosyo ta. Nga uray ditan mapanijay. Nagadudagiti tarakan yung nga ayop, Andro, anak ko. Baka, kalding, kanda dumapay ti tartarak ninyo dito'y rancho yo. Talaga abak nang kayon, baro. Saan mat, Mami? Ang napataod mi ti basit a kinabak nang mi. Gapumatlaeng iti panaggagat mi nga agasawa. Husto ka, anak ko. Nagagat kayo nga agasawa. Isoan na saliwanwanan ti panagbiagyo. Kansaan lang aday ta. Naadaan kayo pa'y itinasingpat nga anak nga iso ni Tiana. Gusto kayo, Mami. Kat dakal unay a pagyamanan mi iti namarswa. Iti nabuslon a parabor na kada kami. Wan, anak ko. Kat itultuloy yo ti kinasaya at yo iti padayo at tao. Tapno agtultuloy mo ti bendisyon iti pamilyayo. Un, Mami. Kanayon alaglagi pan may dagiti palagipyo. Ala, umay kayo nga roden. Intayo pa ije farmhouse. Inton madamdaman tumanan ti panagpasyaryo. Intayo pa ang merienda. Ta sigurado, nakaluton dari na ita. Alaman nga rod, anak ko, tani, mariknak matan tibisin ko. Adda ka pa'y matlagayam dito'y salas, dyan na apo. Wan, Lola. Sa anak pa'y ngamin na makaturog.
Iso nga agripaso akpay laeng. Talaga anapas na ka iti panagadal mo, Apok. Nasaya at tikas tangar aramidem. Iso nga itultuloy mo. Ipasnak mo ti agadal, taparakan kamot laeng no makaturpos ka. Wen Lola, rumbang lang nga kasto iti aramidak. Tapno matulungak to da mamakan papa kadagiti negosyo mi. Ay na. Makapaayat ka nga ubing. Amoyo Lola, awan may bagak kadagiti dadakkel ko. Naragsakak, gaputa nakasaysayat da kanyak. Kan naragsakak, gaputa iso na tinagbalin nga ama kan inak. Husto ka, Apok. Talaga nasingpet ka nasaya at atatawa dagiti dadakkel mo. Kat amok, day tanto met ti matawid mo, iso nasaya at kamot atao. Wen Lola, ngamin, kanayon nakasta ti isursuro da kanyak. Kanayon da nga ibaga, arumbang nga agbalinak anasaya at kadagiti tao. Nang runa, no awan matmadi nga araramidan da kanyak. Husto ka, Apok. Malangaro din. Husto da ita na panagrepasom. Ingka maturukan, tamasapa ka pa nga agriing inton bigat. At dapay klase, Apok. Naibang nga oras mo, Madam Mila. Ada ka din ni Boss Lito? Awan ita ni Lito dito balay. Nasapa na pa ni Gerancho. Apay, ada masapol mo kan kuana. At dala ko man napatag nga ibagakin ko na, Madam. Wow. Talaga nagpintas ti pamagiyo, Madam. Naggasat matan ni Boss Lito kada kayo. Nang rona kat. Awan anak yo. Just kay kadodong. Ah. Komporme manon nga may bagbagam. Ala, ibagam ti gagaram kat panawan nak ditoy. Nintulatan Boss Lito ti pangibagak, Madam. Angam puwera angaw. Talaga nagpintas ka, Madam. Makapahawis ti langam. Sumardang ka man, Dodong. Wano, kayat mo ka dita ipolong ka kanilito. Ay, saan mo't Madam? Ibagbagak lang matipod, no? Panawan nak dito'y mansyon. Agsublikan iti ayan dagiti kakadwam. Nagmerienda kayo ka din, Mami. Nalpasan, anak ko. Ngam, kabarbaruman. Itaban pa'y anasapa ka nagawin. Madi nga mintirik nak. Kayat ko ti maturog. Naurno nga naksamot ni ti puyat. Agina na kayo mangamin, anak ko. Sana puro latan trabaho ti as-asikaswen yung agasawa. Ay, wan nga rod, Mami. Masapul gayam nga agina na akpay. Tapno sa anak nga agsakit. Gusto ka, anak ko. O sige nga rod, Mami. Panawan kayo pa'y ditoy. Iturog ko labiit. Sana bale, napanan sinukon ni Andrew ni Jana nga anak mi. Sige lang, anak. Sumrakan iti sila yung agasawa kataginanan. Siya kun timang padaan iti apo ko. Sige nga rod, Mami. Ket agyaman nak. Gapo iti panagbakasyon nyo pa'y laang ditoy. At dakadwa ni Jana apanawan kansang petan mi. Malaksid ka dagiti babaonan. Dayjayan ni Jana kakadwa. Agpaliiw kayo anaimbag. Masapol nga agbaligi tayo iti paparamid ni boss kada tayo. Ay, anyamat ten. Sobra man ang traffic. Maladaw ako namang sukon ka ni Jana nga anak ni. Ay, ang mga no agmay-may santo man ng ijay madanon ko. Ay, agbusilang man kiti. Masapol ang makadano na kanya pagadalan da Jana. Nineng, apay nga may saka dito, eh? Ha? Kwa? Urayak lang ni Papa. Uncle, iso nga mintimang sukon kanyak. Kasta ka di. Ang mabayag pa nga umay ni Papam. Umay ka, mapantayo pa agmerienda ijay restaurant. Amok ngamin na mabisin kan. Ay, saanan, Uncle? Kun may sa anak pa'y matamabisin. Binilinak ngamin ni Papa. Ajak sumursurot iti tao, ajak amam mo. Kasta ka di.
Ti panyok nga da pampaturog na. Umay ka, nining. Anday ta. Napukaw ng tipot na. Masapul ang maitugot kay ta. Kakadwa, ilukat yung tiri daw. Ilugan tayong tiuwing. Sakbay nga da makakita kada tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impupok na dodong ni Jana. Kat kanayon mati panagsangit ni Jana, takayat nan ti makasubli iti balayda. Inawagan mat ni dodong ni Rina. Kat agkidkid daw daytoy iti dakkal agatan. Iti ipapaan ni Don Lito iti balayda Andro. Adda nadlaw ni Doña Ana ken ni Lito. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kayat ko asika ti makapaliiw iti dayta. Ngamsapay la ko ba ta nagbidto taklaang iti napaliiw ko iti kapsat mo? Anya ti kayat yu asawon, mami. Adda ka di madian adlaw yu iti kapsat ko? Pang-asiyo. Ibagayo ko ma. Kas na ibagak. Kayat ko asika mismo ti makapanagnak. Ngamala, dumngag ka parok. Ibagakken ka no anya tinadlaw ko iti kapsat mo. Kas pati kunayo ang nadlaw yu ka ni Manong Lito, mami. Juan iho, tsaka mo, ngam talaga amaditag parparik na kanyak may papankan ko ana. Maawatak tirik nayo, mami. Ngam nasaya at atao ti kapsat ko. Isuasaan nga rod arumbang apagatapan tayo ti kapsat ko. Sapay la ko mga rod takas tabarok. Kat pasensya ka la kuman, iti kasjay anay bagak may papan iti kapsat mo. Apay ka di man na nakasta ti panangkit-kitam kanya, si Kadodong. Ah? Awan, madam. Ang madamag ko man laeng, madam? Ala, damagamon. Adapay papanakita. Kaya't ko lang nga saludsuden. No apay adi kay pay lamapnek. Wenno makontento iti kinabak na nga dakada kayo ita. Anya? Apay damdamagam ti kasta, Dodong. Awan mo't kit di. Di na magkulaang met. Tapno ibagakan ka. Awan karba nga mga agdamag-damag iti kakastabanag. Gapo, tatao na kalaeng ti asawak. Nawatam. Jak malipatan day ta, madam. Ngem sobrang samot launa yan, ti panagpabak nang iyo. Gapo ta ultimo anak ti kapsat. Huston! Sumardeng ka na sumanao. Awan mo't lang serbi dagiti magbagam. Panawan nak ditoy. No di mo kayat nga ipulong ka kanilito. Oh, Rina iha. Adto yun ti kwarta ang mainayon ang maitad kadag iti kidnapper. Nakalagatan dayta. Masapol ang maispalan ti apok. Masapol ang makaawidan dito'y balayo iti kabiitan na panahon. Agyaman naklaunay, mami. Kastamat lang ti tarigagay mingang gasawa. Nakasagana matan tigatad, anayon tigatad nga intadyo. Orayan tayo laangan ti sumaruno nga awag dagitin ang dukot iti anak ko. Sigurado, ibaganan to no sa dino ti pangipanan tayo iti kidkid dawan da. Wan anak ko. Ikararag tayo asapay la kuma.
Takasta ti mapasamak. Kaasimot ti apukok amarigrigatan iti ayan na ita. Amom lito, kasla makit-kita kun ti ado akwarta amaalata. Galuan na. Umanumanan ti kinabak ng tababayan na niyang ubing. Nagbayag mo't ngaminan amaalam ti gatad akinid daw mo. Agtutor ka lang. Mamiita na mapasamak ti kayat mo. Gamamom, kayat ko kumamakita tila nga dayjay nga ubing ita. Orasak. Napanunot ko may mapantapasyaran. Kasanon no mailasin na ta. Ore pa'y mailasin na ta. Awan tumot lang maramidan na. Balod tan ni Diana, ket mabain ken kuana, makaalat ay tidakkel agatan. Alang arudan, maturog tan. Mapantan to inton bigat. Mapanta iti nakaipupukan na. Kitaag man ita tilangana ang nakapupok. Kumusta, Andrew aning ko? Imawag ka din, nagtikinlaper ka na kayo. Imawag dan manong. Okay. Hanggang saan pa ana ulit? Day tamot nga rod ti padpadaanan mi kanirinang asawak. Madanagan kami launayin iti anak mi. Basta ka di. Wan manong lito. Nakasagana ka rin ti kwarta nga itidyo ka na kwada, kasransom. Wan manong. Nakasaganan. Katsapay la kuma. Tadidan ibaybayag pay ti panangipupok da iti anak mi. Madanagan kami launayin nga agasawa. Dala, di kayo unay agdandanag. Urayin nyo latan ti awag na iti kidnapper. Katsapay la ko matapalubusan dan tumatan ti kaanakak. Wan nga ron manong. No pa'y masayangan ak una iti kwarta ang nagbanugan ming agasawa. Napatpataglat ta kanyak, tibiyag ti kakaisunang anak mi. Talaga. O sige nga ron, agawin ako. Inaudawat ko, maispal ko man ti anak mo. Manipod katagitsaya managtaktakas. No apay mo't ngamin, ani dyan apay tinapiling ta abiktimaan. Oh, nakakaasi iti kaanakak. Hello, da kayo ka di tinangdukot iti anak ko. Wen, katdumngag ka. Ibagak ti detalye, no kaano yung nga ited ti kwarta akatukad, ti waya-waya ti anak yo. Wan, ngam kayat ko amang ngagtitimak ti anak ko. Tapno mamati adiyo din ang ran. Di ka matanagan. Awan ti dakas ngay naramid mi ti anak mo. Ngam tapno mapnag ka. Mabit lang. Ipangag ko ti timak ti anak mo ken ka. Pangaasiyo, kasaritak ko mati anak ko. Madanagan ak una yan. Gapo iti kaawan na dito'y malay. Itad mitikid-kidawan yo. Basta saan yo kumasaksaktan, ti patpatag ko nga anak ko. Sa dino ka di man ang tinaggapwam lito. Maya ti isam mo. Kaslaada na pasamak ang magustuam launay. Naggapuwa kiti balay da Andrew akabsat ko. Napan ko kampay hindi kinasarsarita. May papangkandyana. Tapno sana makadlaw. Kat, anya ngay ti madamag. Nakasagana ka nun tigatab nga itinda. Nakasaganan ti 20 million ransom money. Tapno mawaya-wayaanan ti anak niya. Ay na. Nakaragrag sa kaklito. Magagaran ako na makaigam iti kasta kadakkel agatad. Ngem, palubusan tayo ka din ti ubing. Apaman ama itod na ti kwarta. Kasta ti damo a plano. Ngam nagbaliw ti pangedeng ko. Anya ti kayat mo asawan? Apaman ama ala tayo ti ransom. Nasaysayat no po kawon milangan da diyeng ubing. Anya, kabailam nga aramidon day tayo ti mismo nga anak, ti kabsat mo. Apay kidinasaan? Kabala. Amo ka ni Diana ti agbali na parikot no sana mapukaw. Iso anang saysayat no pukawon mi. Apaman ama alami ti kwarta. Siyo! Parawaran da
ditoy. Maasi kayo kumakanyak. Kaya't kunti agawid. Agsang sangit ka manem. Oh, ato iti ka nam. Mangan kakit din. Di kagdanag. Dandanin ti panagawid mo, neneng. Kaya't kunti agawid ita. Pangasiyo. Mangan kakit din. Naimas na ito inlutok akanam. Apay nga may nga impupukdag ditoy. Anya ti masapul yo. Pasensya ka na. Magtungtungpal kami lang itibilin ti boss mi. Laki din, mangan ka. Di kagdanag. Ipasigurado ken ka nga awan ti dakas a mapasamak ken ka. Kabayatan ti kaadam, dito'y nakaipupukam. At titimpaalam akape anak ko. Agyaman ak, mami. Madlaw anak kalitlitay ka. Madandanagan ako na yan, mami. Ang mga nonyakit din tinaramid da iti anak po. Di kagsaw iti kasta anak ko. Di mo't ko na anak kasaritam ti anak mo iti telepono. Husto kayo, mami. Madanagan aklat na. Kaya't ko ang makita ni Jana ang anak ko. Agkalma ka kumalae ang anak ko. Basta kararag tayo latta. Apay ngamin anaulpit ti pada tao, mami. Apay anaramid da kada kami ti kastoy. Awan matiab mo may amad nga inaramid mi iti pada mi a tao. Nga maapay. Maawatak terek naman ako. Nga manya nga roon. Saan tayo umat a kontrolado dagiti pasamak? Ken laglagi pem nga awan pilpil yan dagiti dakes ti panunot na. Nakaturog mat gaya man ni Jana. Napintas na ito nga ubing. Ngam kaasilaeng. Gaputa nagbalin abalod mi. Jak pay amuno anya ti plano ti amok nga uliteg na amismo. Apaman amaalan at ti ransom money. Ngam kitdi. Jak itulok a maisagmak. Gaputawan basol da ito'y nga ubing kada kami. Kwartalaeng ti masapol mi iti pamilyana. Nakaumay kayo, met boslito. Ada ka di masapol yo? Kaya't milang nga makita ti balod tayo, Dodong. Ayan ti silid ngayon na. Ada iti umuna asiled iti may kadwa kadsaran, boss. Danunan nyo lata ni Jay. Saan nyo kadi abinaybayan? Pakpakanan nyo kadi matlangit yusto? Di kagdanag, boss. As asikasuan mi ni Jana. Ngam kanayon lang amin ngagsangsangit. Kaya't nakanon ti agawid. Kasta ka rin? Agpatinggalangan iti arap-paap da ita atarigagay na. Boss Lito? Sige, panawan na ka pa dito. Mapan kami kanimila itayan na. Sige lang, boss. Anya ti kayat asawan ni Boss Lito iti kasjay nga imbagana. Apaya nagmatidar ka lita mila. Kunak man no kayat mo makita ni Jana. Lito, napanunod ko nga tinasaob kanyak iti na minsan may papan ka ni Jana. Anya ka di tinapanunot mo. Di ka di pa nang pukaw miken kwa na. Apaman amaalam itiran sumani. Kasta nga rod, kunak man no kwarta laang ti masapol mo kadakwada. Amok ngagpulong ka na kwa na ti ubing. Nagparang taitaken kwa na. Iso na saysayat lang nga na mapukaw amaming pinsan dito'y lobong. Anya, maiturad mo nga aramidon dayta iti mismo akaanakam. Tilang nakalagatan, ti kapatgan kanya kita. Kit saan na mabaliwan ti planok. Mapukaw na di nga ubing, apaman amaalam iti kwarta akid kidawag kadag iti dadakar na. Ala,
Umaykan. Mapanta itayan ti ubing. Kitain tano kasano tilangana ang nakapupok. Kaano nga ta makaawid? Lord, tulungan na ko ma. Tapno makaawid akon. Mailiwakon kada mamakan papa. Anda umay diti ayan ko. Tulungan nak. Kayat kon ti agawid. Kumusta ka, Jana Iha? Angkal Lito! Apay nga da kayo ditoy. Anya ti kayat asawan da itoy. Angkal! Amok amasirib ka nga ubing. Ket amok amaawatam no apay ang nakapupok kay talitoy. Anya! Apay ngay! Bad kayo gayam, Angkal Lito! Palubusan da kon nga agawid! Maasi kayo kumakanya! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaungat ni Mila, gaputan ako na ni Dodong, asaan da ama kontento iti kinabaknang nga dakadakwada. Nasa umat ni Lito iti asawa na, nga apaman ang maalad dati ransumani, kat gudasan damatlaan ni Jana. Iti may sangal daw, pinasyar da Lito kan Mila, ti balod da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas ang napuluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti kayat asawan da itoy, Angkal Lito. Kan, uray da kayo, Auntie Mila. Da kayo tinang paibalod kanyak ditoy. Husto ka, Jana. Ket babayan ken ka, maadan kami itidak kalagatan. Anya? Apay ginaramid yu ti kastoy kanyak. Bad kayo. Sana kayat ni Lord ti kasta nga raramidan nyo. Palubusan dagkuman nga gawin. Sumardang kan ngagsangsangit Jana. Balod da kan, iso nga awanan ti maramidam. Wano, kayat mo ti madangran. Mila, baybay amlang ti ubing. Ket si ka, Jana, agsaka na ka. Tapaman na maalami ka na itidadakkel mo ti ransomani. Pukawin na kamatan. Anya? Dakas kayo! Ngamdi kayo to pala sa agbaligi ti dakas sa panggapyo kanyag. Agpada kayo gayam adakas kanya Auntie Mila. Oray payagan ano ka. Awanan ti maramidam, gaputadakan, itikot mi. Inkamin dodong. Kat ti kanayon nga ibilin ko kada kayo, ha? Di yung baybay antibalod. Pakanin nyo iti gusto. Naringatan. Amangan numatay, aditay pa'y naala ti kwarta, karagay ti dadakkel na. Di kagdanag, Apos Lito. Kasta talaga ti aramidan mi kadagiti kakadwak. Anya ti plano yo. Apaman ang maala tayo ti kwarta kadagiti dadakkel na. Ituloy tayo kaditi sigod a plano, nga isubli tayo ti ubing kadagiti dadakkel na. Wenno, anya, boss? Idis patsayon ti ubing apaman amay ti dati kwarta. Anya,
maiturad yung aramidan daytay ti mismo nga anak ti kabsat yo, boss. Awan ti jakaramidan, pare tinakkel agatad. Kaasing nga rod ni Jana, boss. Sapay nagpintas nga ubing. Awanan bibiyang ko iti dayta. Basta po kawan yung ton, apama na maala tayo ti kwarta. Nawatam? Wan, boss. Kat pasensya kayo lakuman. Itikas dayan na ibagak. O sige. Aramidan mi dagiti bilin nyo kada kami. Rumbang lang. Masapo lang maalak ti dakkel agatad. Akinidaw ko kada Andrew. Nagmayat at talaga tiwaga sa napanunot ko. Tapno dumakkel ti kinabak ng mika ni Milang asawa. Sige, in kami. Agbantay kayo anay bag ditoy. Ang mga no damakastre ka sa bali at tao. Ket mabistudan nga dabalod tayo. Sige, ibagayo no sa dino ti pangituludak iti kwarta. Tapno amok ti aramidak. Uwan, nakasaganan ti kwarta. Kumpleton. Awan surok kan awan kurang na. Sige nga rod, itulod ko ijay daan na simbaan ti kwarta. Basta diyo kumadangran ti anak me. O sige, bye. Dagiti ka di kidnapper na jay, Andrew. Anya ti kunada. Kaano away-awayaan da ti anak ta. Isuday jay ti sigud nga umawawag ka data. Kat ingkarina, nga apaman ang maitulog ta ti kwarta. Makaawid tumot ta ni Janang anak ta. Sa dino nga ron ti pangitulod am iti kwarta. Ijay daan na simbaan. Kat nakuna na ang masapul nga agmaymay sa akla ang amapan. Tapno saan amadangran ni Jana. Anya, nga Andrew, amangan mo't no may sagmak ka no agmaymay sa ka amapan ijay. Anya nga tano ipakaamumlaangan ka dagiti pulis ti mapaspasama. Mabuti nga rod. Ang mga nuad at dalaang amay sagmak ti anak ta, no aramidak ti kasta. Di kagdanag, Rina. Agan anadak. Jack itulok ang mamay saandak na gidya at tao. Kaano nga ron ti panang itulod mo iti kwarta? Inton bigat ti rabi, bakat. Kat masapol nga agsaganaak. Isaganak ti bagik, iti mabalin ang mapasamak. Anya matanda ito, hiya mapaspasamak. Diyos ko, tulungan na kami kumaiti na ito, hiya sitwasyon mi. Lukasta, nakasaganan ti amin, baro. Nakasaganan ti kwarta akas ransom ti apo ko. Wun, mami. Ururayak laangan ti aldaw, nga ipapan ko iti lugar ang nagtulagan mi. Sabay la ko mga rod, tawan dakas nga inaramid da iti apo ko. Rumbang laang, mami. Nukas taman bilang. Jak to pulos ida mapakawan. No adadakas nga aramiden da iti anak ko. Ala, idaw-dawat tayo latta ti pan nakaispal ti apo ko kadagi jay managdakdakas at at tao. Parawarandak ditoy! Diyak kayatan ditoy! Kayat kong ti agawid! Awan na talaga. Di dak ikaskaso. Lord, kasano nga ta makarwarak diti nang ipupukan na kanyak. Tulungan na, tapno makaawid akon. Diyak kayat diti nang ipupukan na kanyak. Iso at tulungan na, Lord. Jana, apay ka di ngagpukpukaw ka. Adda ka di madi amarikrik-nam? No nasakit ti tiyan mo, adamat CR dito'y kwartom. Apay ka di, ha? Pangasim, Uncle. Palubusan na kun nga gawid. Kailiw kon da mamakan papa. Amok, saan ka dagas a tao? Iso apang nga asim. Masyan ka kumamot kanyak.
kayat kundi gawin. Pasensyakan dyan, ha? Nga magtungtungpal kami lang itibilin ti boss mi. Ngam di ka madanagan. Makawid kan tumat lang. Makitam tumat lang dakiti dadakil mo. Ngam agan-anos ka pa lang, ha? Saan ka pa'y amabalin apalubusan nga gawid ita? Mala, maturog kakit din, dyan na. Makasta, imbagamon ti lugar a pangipanan ni Andrew ti kwarta nga agserbi kas ransom. Wan, boss. Kat binilin ko nga agmay sa amapan mangitulod iti kwarta ijay likodan ti daan na simbaan. Nasayat nga ron kasta. Hala, da kayon tulatan kanagiti kakaduam ti mapan. Ngem apaman ama alayo ti kwarta. Si kanto na mismo ti manggudas kanidyana. Nawatam. Wan, boss. Di ka agdanag. Sakon ti makamoy ti amin. Amamuda kami maten. Nalinis ti trabaho mi, boss Lito. Nasayat no kasta. Kasla masir-sir matakon ti dakkel a kwarta. Ama ala tayo. Babaan na diyang oping. Singuraduam lang amatay ni Tiana. Tapno awan ton ti mitsa ti biyag tayo. Nawatam. Wan, boss. Sakon ti makamoy ti amin. Sakto a mismo ti manggudas iti dayjay nga ubing. No kasta, adanton kadata ti dakkel a kwarta, Lito, honey. Wala ni. Iso nga umadun tulatta ti kinabaknang ta. Agasam ti 20 milyon amaalata. Sa bagay, basit lang dahil dyan amaksay iti kinabaknang daw. Talaga tuso ka. Agasem, pati kabsat mo, may turad mo apagaramidan iti saan anasaya at gapulaang iti kwarta. Awanan bibiyang ko iti dayta. Awan sabali akapatgan kanya kita. No di ti makaala iti dakkel agatad. Talaga dakas ni Boss Lito. Agraman anak ti kabsat na. Pagaramidan na iti dakas. Ngayon pasensyakan, boss. Diyak kabaalan ti pumatay iti inosente. Nang runa kat ubing pay. Mapanak iti ayan ti ubing. Pagsagana akon. Masapol la makasublin iti sidong dagiti dadakkel na. Saan arumbang amairaman iti kinadakas ti mismo nga angkal na. Diana, agsagana kan nining. Isublida kan kadagiti dadakkel mo ita arabi. Agpaiso ka niti ibagbagam, Uncle. Wan, Diana. Amok ngami nakailiw da kan. Isong agsagana kan, tama pantayon, inton madamdama. Sige, Uncle. Kat agyaman ak unay. Gapo tayo sublidak matlangan iti pamilya. Andrew, itaarabi iti papan mo iti lugar nga imbagakan ka dagiti kidnapper. Wan, rin napakat. Masapul ang mapanak. Tapno makaawid mo ti anak ta. Madanagan aklaan. Nang runa katagmay may saka amapan ijay likod ti daan na simbahan. Kasano no may sagmak ka? Kastang amin ti imbagada kanyak bakat. Diyak kayat atubngaran. Gaputa amangan no may sagmak ti anak ta. Hindi kang danag. Kabaalak asalak ni banti bagi ka. Naku na ti kolar. Apaltugan dati anak ta. No adda kadwak amang itulod iti kwarta. Anya, nakabutbot ang batanday ta nga imbag-atakan ka. Ay, sungarod ang masapul nga agtungpalak iti kayat da mapasamak. Sige nga, Rod. Pangaasim tagan anad ka, Andrew. Diyak kayat amay sagmak kayo nga agama. Unrina, di ka agdanag. Agan anadag para kada kayo iti anak ta. Sige nga, Rodan. Mapanakon. Tapno sa anak amala daw iti oras ang nagtulagan mi. Ti Diyos ti magtarabay kan ka. Agyaman unay, bagat.
Adda akong dito'y likudan ti daan simbaan. Ang naulimat mo ti aglawlaw. Kaslawan mo tao. Oh, agpaliwak pa'y. Ngam idisok dito itibag ang naglaon itiran sumani. Ngam agan nadaklang. Sigun iti kolar. Umadayo ak dito'y. Kalpasan ang maibatik ti kwarta. Ngam agpaliwak pa'y. Masapul ang masigurado ka. Akadwada ti anak ko. Masapul ang maalak pa'y ni Jana. Sakbay nga itad ko ti kwarta. At datayon dito'y kakadwa. Sige, agbati kayon dito'y. Siya kunti makamo ang mangala iti ransom money. Anya nga eh. Patayam ka din ti Ubing. Siya kunti makamo kenkwa na, boy. Agpaliiw kayo kit di iti aglawlaw. Ang mga nuad na pakaisagmakan tayo. May kanineng, umasidigtan iti ayan ti amam. Sigurado ati ransom money ti nakadiso iti daydi abanta. Na ikarga iti dakkel abag. Apay nay. Awan mat ti rumor iti simmardang alugan iti san unang adayo. Agpaliiwak anay bag. Ang mga nual-alilawon dakla ang dagiti awanan bayin. Saan dakla ang napadpadasan. Tamakipin na tayak no isuti kasapulan. Adda nagkarasakas iji abanda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryetay ita alawas ang napauluan. Ransom. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklat ni Jana iti panakakita na iti ulitag, kan ikit na. Nagsangsangit na ito'y. Gaputa di na pagarupan, adang iti gayam kakabagyan na, tinangdukot kan kuana. Iti sabali abangir, insagana ni Andrew ti kwarta, kat impan na iti lugar, nga imbaga ti kolar, apangipanan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas, anapauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adda nagkarasakas iti daydi abanda. Ni Jana, agtartaray nga agturong iti ayan ko. Kat adda nang sarunukan kwa na nakaabungot. Papa! Jana, anak. Daytoy ka din ti ransom money. Naikarga iti dakkel abag. Uwan, iso dayta. Nagtungpalak iti nagtulagan tayo. Ala, darasan nyo ti pumanaw ditoy. Iyag mo ti jacket mo, Neneng. Awanan ti adu payasaw. Iyag mo ti jacket mo, no di mo kayat ti may sagmak. Ato iti jacket. Sige, pumanaw kayo na. Darasan nyo. Iso ka din dayta ti ransom money, Dodong. Tinay karga iti dayta abag. Uwan boy, alagid din. Partakam ti agmaneho. Tapno makaadayo tayo dito eh. Ang mga nuad na nakangag iti putok ti paltog ko itay. Kat adda umay apolis. Apay kami na dito'y mo aginudas na ijang awing. Awanan ti adu pa asaw. Di pa nagmanehom ti into naram. Umay kan Jana, anak. Agawitan. Wen, papa. Ngam, apay ngamin ngay may kadit yung ospital. Awan matmati amarikrik na. Kaya't kulang ti makasigurado, anak. Ngam, talaga ka di, ngawan madi nga inaramid da kan ka. Awan, papa. Umay kakit din, agawid tan. Kayat ko na makita da mamakan lola.
iso. Mama! At danda dyan akin, Andrew! Diyan na, Apok. Ay, nagyaman tayo iti Diyos. Kaputawan na, kasana pasama ka na. Wen, Lola. Kunak no dyan kung makaawid diti balay. Mabutbutengak unay iti dayjay a lugar. Nang runa iti nagpaputok jay lalaki. Kunak lagit din no siyak ti paltugan na. Anya, apay nga mina nagpaputok. Diyak matla maawatan, Mama. Apay ka di, Mama. Kitkitaan dak matlatan. Agyaman naktandakan anak ko. Kung naklakit di no di na kan makita pa. Uray siya, Mama. Ang sayang ti kwarta tayo ngayon nalada. Awan kapatgan ka na kami. No di si ka anak ko. Iso asaan asayang ti kwarta anay mi ka na kwada. Agyaman unay kada kayo, Mama. Kat sapay la kumata saanan nga ulitin ni... Ni? Asino, anak? Anya ti kayat mo nga ibaga. Am-amom ka di. Dagiti nang dukot kan ka. Mama? Sige. Saan kan apilitan amang sumbat iti salsaludsud? Ala, ingka nga rod aginanan. Amok anabanog kan makaturturog ka. Nalpasan timparamid mo kada kami, boss. Adto iti ransom money. Kompleto na ita. Uray pa'y bilangin nyo. Oh, oray jakon bilangan, agtalikakan ka dodong. Kat, pinatayo ka din da diyang obing. Awanan ti rumba nga pagdanagan nyo, boss. Nalpasan. Kat sa ka mismo tinang pataykan ko na. Nasayat. Awanan tirumbay nga pagtanakan tayo. Alo? Inkaya man lagi ti kakadwam, tapno maited konti bingayo. Nakaraglagsakak. Dakil na ito agatan. Umadumanan ti kinabak ng mika ni Milang asawa. Sige, boss. Tayo nakayaban, dagiti kakadwak. Nakaragragsak Klito, honey. At damanan mainayon iti kinabak ng ta. Oray siya ka ni naragsakak. Gapotadakkel na kwarta tinapaandata babaen na diyang obing. Sigurado ka kadi anatayon ni Jana. Oan, dakkel ti panagtalag ko kanandodong. Patsya kay naramid na tibilin ko. Iso nga awanan ti rumbay nga pagdanakam. Madanaganak lang amin. Ang mga nudumtang to ti aldaw ama isang maktayo. No saan da pinatay day dyan nga ubing. Nang runa ka nagparang tapay mat nga rod kan kwa. Ti kagdanag ko naktuman. Nalinis nga trabaho ni Dodong. Isong awan rumbay nga pakariribuka may papan iti day tapanag. Nasaya at nga rod do kastalito. Sige nga rodan. Ikan akon iti kwartak. Tama panak agsugal akaduak dagiti amiga ak. Awan parikot. Ala, ibaga mo naman ati kasapulam tap numaited ko matadakos. Mayatan ti turog dagiti kakadwak. Ngamsak, sana ka makaturog. Agpaisodak kala kwarta ti bingay ko. Ngam makunkonsensya akmat. Nakapagpanunot akon. Kat aramida kon ti rumbang. Babaan iti dayto yung aramidak. Sigurado amalag-anan tirik na kan panunot ko. Ngam aganadak lang. Tapno sa anak ama isagmak. Anya ti kunayo damagan nyo kanyak, boss. Damagakan ka no pudno a pinatayo ni Jana. Amangan nga no nakalasat kat isupay tagbalin amit sa tibiyag tayo. Siya ka mismo tinang paltukin ko na, boss. Namin ano ka pinaltugan. Iso masigurado ka na tayan. Nakita yung mat ti jacket na dara-dara. Saan ka di? Sa bagay, dakkel matket dit paragtalag ko ken ka, Dodo. Amok at di nakabaalan at traidoran. Husto kayo, boss.
Ngam kayat ko kuma nga agpakada-kada kayo. Kayat ko ngamin ti agawid iti pamilyak. Kayat ko nga itid kadakwada ti bingay ko akwarta. Kasta ka rin? Wen, boss. Nabayag mat ngamin ang tinaudi a panagawid ko. Kailiw ko matidan. Ala, panubusan ka. Basta agsubli ka matla adagos. Gapo, takasapulan na kati grupo. Nalawag? Sino ka, kabsat? Apay nga mamunak. Anya ti may paikukan ka. Ama mo kayo, sir. Gaputa na kayo ti kabaknangan dito'y lugar yo. Isagam ni Dodong. Siyak ti makannawan ti kabsat mo ani Sir Lito. Kat anya ti may paikukan ka. Ni Sir Lito ti mastermind, iti pan nakadukot ti anak mo. Anya. Imet ko dagiti pamanagnak, sir. Agsasao ka kaditi no. Wen, sir. Kat nakasaganak ng agsaksi, kontra iti kabsat yo. Kan nakasaganak met amang ikaro iti basol ko. Nagbalina kami na paspasurot kini Sir Lito. Aklonek. Nasisira bak iti dakplagatad ti kwarta nga itangdan na kanyak. Tangtangdanan nak ni Sir Lito iti anyaman nga ipaaramid na kanyak nga illegal. Jack pulos impagarop. Ang maaramid ti kabsat ko ti kasta. Malagip yo kadi ti panangalak iti jacket ni Jana. Ken ti panagpaputok ko iti paltog. Inaramid ko ti kasday. Gaputa ti kayat ti kabsat yo. Ket pukawan mi ni Jana. Apaman ang maalam iti ransom money. Ngam rimming baw ti asik iti ubing. Iso nga impamuspusak ama isubli kada kayo. Mariknak anapudno ka kadagiti ibagbagam. Kat agsagana kang arod. Sikati kang runaan a pamanaknak. Iti kinadakas damanong litong. Masapul ang maputidan. Ti mading aramid da. Anya ti kunam. Damanong Lito kan ti asawa na tinang padukot iti anak ta. Wan, Rina bagat. Mami. Jakla impagarop. Takas gayam ti kapsat mo. Tamay tured na pagkwartaan ultimo da kayo a pamilya na. Dayto yan kay bagbagakken ka iho. Apaliiwam ti kapsat mo. Tama di tagparparik na kanyak. Wan nga ron, mami. Aglalaok ti marikrik na kita. Mabainak pa yun kada kayo. Gapo iti naramit ti kapsat ko. Amamo ka unay, Andrew. Kat amok asaan ka akas iti kapsat mo. Wan mat ngamin iho. Di kagdanag. Saan ngagbaliw ti panakilangin mikan ka. Gapo iti daytoy anapasamak. Tinapatag. Ipalubos mo nga agikaro ti kapsat mo. Gapo iti naramid na kinitya na nga po. Huwag, mami. Katsyak pa'y amis mo ti mangiwayat iti addang. Tapno matiliw ti kabsat ko. Anya ka diti ko na yung adamagan nyo kanyak. Mama, Papa. Diyan, anak ko. Ibagam ko makada kami ti pudno. Amom kadi dagiti nang dukot kan ka. Ha? Kwa mama, mabutengak. Kuna na ngamin apatayan da kayo, nagipulungak. Diyan na, anak. Ni kadi angkel mo alito, tinang padukot kan ka. Uwan, Papa. Kuna nang awan sa bani, anapatagkan kwa na. No saan ang kwarta? Kuna na pa'y nga apaman ang mga ala dati kwarta. Kat pukawan dakton. Anya, ti awanan bain akapsat ko. Agsagana iti aramitak. Masapul nga ikaron na ti basol na. Nang runa ti naramid na ka. Agananan kayo ko, Papa. Diyak kaya tamay sagmag kayo. Ipatpatag kayo unay. Papa, Mama,
kan ni Lola Ana. Rina, bakit? Andrew, sigurado ka din iti aramidam. Ipabalod mo ti mismo akabsat mo. Nasakit da ito yung aramidak. Ngam nasaya-sayatan. Ngam ti ad-adupay at tao ti agbalin a biktimata. No apay mat ngamin ang nagbanag iti kastoy ti amin. Nalabit ang nasisirap iti adu a kwarta ti kapsat ko. Ang bak ng damat. Anya pa'y lakad iti kayat da. Nalabit ang naaramid na tigas jay. Gaputawan pan nakakontento na. Unay madtan no kastaman bilang. Nagbalinda adakas gapulaang iti kwarta. Awanan maaramidak bakit. At an warrant of arrest para kadakwada. Sorry lang kadagiti pimusay adadakkal mi. Nga masapol nga aramidak ti kastoy. Talagang nga ano na di kwarta. Nakalmanan na di may nayon, iti kinapak ng mikanimila. Dito, honey. Agsagana ka. Idulin mo pa'y dagita kwarta. Nagado dagiti pulis nga adda di tarwar. Kaya't da kakano ang makasarita. Anya tiraramida na kita pulis dito sular ko. Anya ti masapol na kanyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na dinggen. Ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Ransom, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Adda kadi makaibaga iti gasat na, mabalin mo kadi apadtuan ti gasat mo. Pudno kadi ti mabasa dagiti mamalad iti palad mo. Ngam tunggal maysa, naipaayan iti abilidad amang pili iti pagbanagan na. Responsibilidad ti tunggal maysa ti mangeddeng para iti pagtungpalan na. Ti masakbayan. May samanan at drama nga aggibos tunggal lawas ti isagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Ti masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o itaalawas ang napauluan. Ransom, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sigurado, adalakit din nagipulong ka dagiti pulis, Lito. Sigurado nga amudan ti amin may papan iti inaramid yu ka ni Jana akaanakam. Sana mabalin. Diyak kaya ti mabalod. Diyak ipalubos sa matiliwak. Labanan mi nagtangawanan pain. Alang aruden, inkan iti ayan da dodong, kat lumaban kayo. Di iyo ipalubos ang makastrat dagiti a pulis diti balay. Siya kun ti mangidalimanag kadagita kwarta. Ano apay mat ngamin nga inruar mo manan iti bag ang nakaikargaan na. Dagiti awanan pain na pulis. Makita na itan o sino ti kalkalabanan da. Dodong, idawluwam dagiti kakaduan. Lumaban tayo ka dagiti a pulis. Tapno saan da tayo ang matiliw. Kakadua, lumaban tayo. Paltugan nyo dagiti pulis. Ado dagiti pulis, boss. Parang kunak, saan tayo akabalan ita? Nasaysay at siguro no sumuko tayo langan. Anya, apalakas na ti bagbagam. Wano, sikati nagipulong ka dagiti pulis, ha? Pasensya kayon, boss.
Ngamjak ngaminan mairusok dagiti aramiden nyo. Anya, awanan kay tibayin. Lukas tangaron, saklangan timang pataykin ka. Uray agtaray ka. Di mo maitarayan ti bala ti paltog ko. Awanan bayin. Manong Lito, di mo paltugan ni Dodong. Sumuko kalangan ka dagiti pulis. Kailalaam ko matibiyag mo. Andrew? Aglibasak. Diyak kayat ti mabalod. Manong Lito, di mo maitarayan dagiti pulis. Sumuko kayo langan. Kadwam ti asawam, tapno saan kayo ang maisagmak. Sana ka maag, tapno aramirig ti kasta. Di yun maala ka na kami tiran sumani. Kukwamin dahi di akwarta. Rina, anak ko, itay kapayasaan ang makaid na. Siyak ti maululaw amang kitkitakan ka. Itay kapayapag na. Mami, nangag ko ngamin iti radyo asaan pa'y analpas ti panagrarangat dagiti pulis. Kanti grupo da Manong Lito. Amkak nga mga numayraman na may sagmak ti asawak. Agkararag tayo, anak ko. Patyag asaan ang may sagmak ti asawam. Malakit din, ingkay ti silid ni Tiana. Kadwaam di anak mo. Siya kun ti agpadaan dito'y salas iti damag may papan kada Andro. Sige nga rod, Mami. Inakadwan ti anak ko ijay silid. Ang mga numabutbutang manan. Sige, anak ko. Katbuyugam matan iti kararag. Takas tamat ti aramida. Anya ti aramidan talito. Nagadundag iti kakadom ang napaltugan. Matiliw na tang samutan. Diyak ipalubos. Ala, umeka, paglipas na. Magnatay tilikon ti balay. Kasano? Napalawlawanan ka dagiti pulis ti balay. Kasano ta ko mga aglibas? Awanan ti adu pa yasaw. Darasem ka di ti magna. Tapno makapanaw tan dito eh. Marigatan agtaray. Nagdagsanday ti bag nga ayan ti kwarta. Anya, iyag mo na tabag. Sige, siya kon ti mangawit iti dayto tapno saan ka marigatan. Di dan maala dayto a kwarta. Kaputak kukwatan. Talaga nagadudag iti pulis. Kasano na maabutan data? Partakam kit di ti magna. Masapo lang may tarayan tayo da. Sumuko kayo! Saan kayo na magalibas? Saan kami ta sumuka, Apolos? Saan kami amang? Tapno aramidan minada. Dahito ti para ka na kayo. Di mo itapagtugan! Matay kayo, Apolis! Mila! Pakawanan da ko, ma, boss. Siyak ti makagapo no apay anatay ni Madam Mila. Ngamjak ngaminan mairusok dagiti paparamid yo kanyak. Nang runa, idimbilin nyo ti panang patay ko kini Jana. Dodong. San pa yan daw ti amin, boss? Agsingsing pa tayo dito pagbaludan. Tabarang makarwar tayong tumatlaang. Di ako namnaman na ita. Awa naman kayam serbi ng ado ti kwartak. Gaputan na tayo mat ni Milang asawak. Laladawan na di apan nakamiris ko. Unay gaya man na di apan nakasisirap ko iti kwarta. Ultimo kabsat ko. Katjak pinalabas sa pinagkwartaan. Manong Lito, kita am ti bunga ti dakas nga aramid mo. Naisagmak ti asawam, gapo iti kinagamrod mo iti kwarta. Kanaibalod kayon kadag iti kakadwam, gapo iti kinadakas yo. Huwag nga rodanin ko. Katpakawanan na ko ma. Dandani na isagmak ti anak mo gapo kanyak. Amo manong, kasladyak maaklon. Akabaalam nga ipapatay ti anak ko, gapula ang iti kwarta. Pakawanan na kading ko. Aklonag, nasisira paklang iti kwarta. So anaramid ko ti kasjay. Sa anak-anak kontento iti adda ka na kami akinabaknang. Gamala, nakasagana ak amang ikaro iti nagbasulak. Rumbang lang manong, katsapay la kuma. Tagbalbaliw kan. Kabayatan ti kaadam dito'y pagbaludan. Adda pa'y gundaway mo amang ilintag itibiyag mo. Basta agsingsingpat ka dito'y. Wala din ko. Talaga kasta ti aramidag. Agsingsingpat akon. Kat jakton subyan ang itimading aramid ko. Aramidam day tamanong. Saan laang kumanga iti sao?
Ikarit na ita. Kat sa pala kong mata dumteng to ti aldaw ang mapakawandak. Ato yan ti paalam akapi, Andrew. Siya kung tinangyag. Gaputa makumikom ti babaunan tayo. Agyamanak pagat. Oh. Apay matan ang nagunagdaytasan na ay mo. Amuklatan na niya ti makagapo. Unay mat ngaminan tinagbambanagan ti kabsat mo. Lalabit nga awan ko maita ijay pagbaludan. Kansaan mat anay sagmak ni Manang Mila. No saan daan nasisirap iti silang ti pirak. Huwag nga ron bagat. Kinapudno na. Malidayanak itikas di anagbanagan ti kabsat ko. Gaman niya nga ron. Nalpasan ti amin. Sapay lakuma. Tapod nung agbalbaliwan ni Manong Lito. Kabayatan ti kaadda na iti pagbaludan. Husto ka lakay. Kat sapay lakuma. Tanaw bilang man maikan pa'y iti gundaway a makaruwarto iti pagbaludan ni Manong Lito. Dinanto ko man sublian ti sigod a kababalin na. Sapay lakuma. Takasta. Uncle Lito, kaasi kayo mat anakabalod dito eh. Nagkutong kayon. Pagkawanan na kumadyala ka anakan. Danani ka na sagmak. Gapoy ti dakas nga aramid ko. Napakawan kayon, Uncle. Katsapay la kuma. Tadi yun ton ulitan ti kasjay ngay naramid yo. Talaga saanan ba nasang ko? Ikari, agbalbaliw akon. Kat agyaman na kiti kalayo na panang sarsarong karayo kanyak iti pagbalutan. Awan na nyaman na, Uncle. Kahit da ka lang mata makita. Iso akanayon ngam umay kami dito ayan mo. Agyaman ako na dyan na. Bareng saan pa'y analanaw ti amin. Tapno mailintag ko ti biyag ko. Saan pa'y, Uncle? Basta agsingsingpot kayo ditoy. Tapno makita ni Lord at talaga nagbalbaliw kayon. Oh, talaga nagsingpot ka nga ubing, Jana. Kablawan ka, Manong Lito. Kamaudyanan na. Makarwar ka matlangan dito'y pagbaludan. Dayto yung tibunga ti panagan-anos. Kan panagsingsingpat mo dito'y. Kasla nga ron jak pa'y lapat siya na naikanak iti barol. Agyaman ak unay iti Diyos. Gaputa dinak binaybayan. Iso ti kapuna no apay a kinabalak aminalbaliwan ti biyag ko. Nga uray adda akit pagbaludan. Husto ka, Manong. Katururayin tayo lang ti release paper mo. Nawayakan ton, Manong Lito. Wana din ko. Katangyaman ako na iti Diyos. Gaputa mapadasak manan tagbalin anawaya. Manong Lito, kasla kanayon ka makumikum Anya ka diti pa ka kumikumam. May papanay to iti ibagbagak a planok nga aramida na din ko. Anya day ta, Manong. Ibagamlat ta. Barang adamay tulong ko. Kabayatan ti kaaddak iti ija pagbaludan, adu ti nasursurok. Kang runaan na nasursurok, ket ti sasao ti Diyos. Nga iso ti kang runaan na nang balbaliw iti biyag ko. Iso na panunod ko at ti kinabaknang ko, ket aramatek at tumulong ka na iti agkasapulan. Nang runa na iti manigrigat. Dayta ti planok ita nga aramidan. Sigurado ka, Manong? Itulong mo ti kinabaknang mo kadagiti tattao? Uy, natin ko. Napayagan na planok ti kastoy. Idiadak pa'y laeng iti pagbaludan. Bayat day ta plano, Manong. Kadi kagdanag. Adda kami anak kasagan at tumulong iti day ta planom. Agyaman no kastaan din ko.
Aramidak na ito eh. Tapno may panagnag ko karag iti tao at talaga ang nagbalbaliw akon. Napintas day ta plano ni Manong Lito Lakay. Ano dagiti matulungan na. Nang runa dagiti talaga nga awanan. Gusto ka rin na bagat. Kat tulungan tayo ti kapsat ko. Tapno agbaligi ka dagiti panggap ng aramiden. Nang runa, kat talaga mo't nagbalbaliwan. Sa bali itan ni Manong Lito. Husto ka, Andrew. Nagbalbaliwan ti kabsat mo. Isu arumbang laang asuportaran kan tulungan tayo. Nang runa ti plano na tumulong kadagiti marigrigan. Angkan, madlaw ang nabambannog kayo manan. Siguro, ado man ang dagiti tinultulungan nyo anya. Wan nga rod ka, anakan. Gamsa na bale. Awanan niya man na kanya